Never mock ashawo people. I use myself. Myself. Some Benin people, you talk, Izzy, na you cause am wey Blessing take talk to us. Na Ogun na go kill, Ogun lare, Ogun ogbera gbijue. Iva bo tavi, iva bo wi osameru eren le lijue. Ogun ogbo eyada, isa gonebo wo valo we yo me we. I use me to create my content. Iva bo tavi, iva bo wi osameru eren le lue. This is for you people. My people, Auntie Izzy, na you na I wan talk to for this particular video. You see this video wey you do so, you no show love. You no try at all. To start with, you be person wey I like and respect. And I wan talk to you because I don still see many videos wey be say you still dey talk to me, so I wan still talk to you. See, my sister, no be so dem take dey live life. You no get any right to curse Edo people wey you bring shame to their body. E no get where dem go carry you go now wey you fit put hand for ground swear say no be you curse the one wey dey Edo people body so. Because to start with, me, I still be TikTok person. I remember vividly, Blessing CEO no find you. Na you find Blessing CEO. Na Very Dark Man na Blessing CEO come dey insult. Na you buy the matter say Blessing CEO dey curse your Edo brother. Na you begin dey drag am. You drag am, you drag am, you drag am. Dem begin tag her for your video so tey e catch the girl attention wey she take enter you. No be today Blessing CEO start to dey do relationship therapist. Why no? Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. My people, wahala dem say e be like bicycle. Hey, hey. Izzy matter, e don pass Joromi, my people, no be small thing. Izzy wan divert for Blessing matter, enter Precious Osayande matter. Anybody wey talk put, Izzy go attack them. Izzy bin wan turn this saga to Edo so that Edo go come dey inside, dem go come dey fight for am. Una understand now? Dem go come dey fight for am. They, you know, so the matter come change. Nobody come fight for Izzy again. So Izzy come shock say na even Blessing many people dey even dey join because Blessing no find you, na you find Blessing. Okay, Precious talk put say, ah, make you dey shame sometimes, Izzy. The way you dey carry disgrace dey give Edo is too much. Na you just come out begin dey swear for Precious. But Precious matter come out, you talk put that time. You talk put, you even vandalize the girl, talk so many things. Okay, now the girl wan talk for your own, you dey vex. Why? Why this world eh? When e go take balance really? You dey talk for this girl own since. Okay, she talk for your own, now you dey vex. Like seriously. This life no balance oh. This life no balance, my people. She dey insult Precious, give am different different insult, talk so many things about Precious, you know. I was like, ah, ah, I don't understand. Na you first, this girl own come out, I remember Precious, so she talk put, she disgwangwan am. Now you dey swear for Precious mama. Why you dey do like that, Izzy? Izzy, na you, I don't understand. Na you find trouble. Why you dey want come like dey do like say make people come join you? Nobody go join you for this matter o. Na you find trouble, eh? And the disgrace wey you dey give Edo is too much. You can't talk something without gbola. Abeg mo na me ask Izzy. When maka make carry na no see her. You no first see John Thomas when you first come live before. Wey be say this time when you come now, you wan use power take fight, dey carry the John Thomas. Abi, I no understand. How many minutes enjoyment na wa go ba na? Na wow, my people. Ma put the video wey Precious take talk sense into am. Mo na me share this video. Let this video go viral. Never mock ashawo people. I use myself. Myself. Some Benin people, you talk, Izzy, na you cause am wey Blessing take talk to us. Na Ogun na go kill, Ogun lare, Ogun ogbera gbijue. Iva bo tavi, iva bo wi osameru eren le lijue. Ogun ogbo eyada, isa gonebo wo valo we yo me we. I use me to create my content. Iva bo tavi, iva bo wi osameru eren le lue. This is for you people. My people, Auntie Izzy, na you na I wan talk to for this particular video. You see this video wey you do so, you no show love. You no try at all. To start with, you be person wey I like and respect. And I wan talk to you because I don still see many videos wey be say you still dey talk to me, so I wan still talk to you. See, my sister, no be so dem take dey live life. You no get any right to curse Edo people wey you bring shame to their body. E no get where dem go carry you go now wey you fit put hand for ground swear say no be you cause the one wey dey Edo people body so. Because to start with, me, I still be TikTok person. I remember vividly, Blessing CEO no find you. Na you find Blessing CEO. Na Very Dark Man na Blessing CEO come dey insult. Na you buy the matter say Blessing CEO dey curse your Edo brother. Na you begin dey drag am. You drag am, you drag am, you drag am. Dem begin tag her for your video so tey e catch the girl attention wey she take enter you. No be today Blessing CEO start to dey do relationship therapist. Why e no curse Benin people ever since? Na your body, na you cause the one wey dem dey so. Normally, I don dey see many videos. I never see any video wey be say person take insult you. So for you to just do this one, and another thing be say, you too dey curse. I dey see many, many videos wey you dey do. Even people wey wan try advise you, you go curse their papa, curse their mama. All your information dey Blessing CEO hand. You know why? Because her followers, she dey listen to them. People wey know you na go dey tell Blessing CEO as you take dey for UK, how many children you don born, na so you no get bed, na so you no get motor, stuff like that. Na people wey know you go dey tell am. If you do video, dey listen to your followers, dey listen to wetin people dey talk, my sister. Ogo mari oye voda. Okeke na tema tamawe. Enough is enough. Calm down. After all this one now, normally na you suppose even first apologize to Benin people, because na you cause the one wey Benin people dey so. Nana miege tagbo yagi talo with social media ba me Blessing CEO negbe ma oho. Na you bring that disgrace. Dey listen to her verse. If anybody talk to you under your comment section, ogun ogboa, ogun ogbiju, agwaga nyenye gbe, ini aya norun, eya veladian. Since when you and Blessing CEO don dey fight, she never raise her voice once. E dey give you pa, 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 pa. Even these Benin people wey talk, na low voice she take talk am. Anya nye gbaya win saga. I dey tell you. Because now, as e come become, e be like say na the Blessing CEO na dey win. You never see anything wey you tell Blessing CEO wey she take dey cry dey go. Because uye wey video pattern ever. Ekia, uwe, calm down, wala oh. Even all the videos wey I don do, I no talk to you, I no do anything. But this one wey you all do so, you all vex me, my sister. I mean, one na gugu one. Just come out, you insult the Benin people wey dey drag you. Okay, after everything, now we know say na you na cause the saga. We come dey clap, dey follow you. Make you sit down, make you think am by yourself now. This is too much for crying out loud. I no get your word bad for my mind. I just wan come tell you say this thing wey you do e no good. Even if you still do video, still insult me tomorrow, I no go still talk, because normally you reach to curse me and you senior me, but dey take advice. Abeg. I no talk am again say no be you cause the one wey Benin people dey, say no be you cause am wey make Blessing CEO curse Benin people. Because in your ati ebo bogbo efua. No, accept your mistake. Just take the pills, swallow am. Ije, gun gbiri edogun ogbo eyo me we, wala o, wala o. Ege na we ya unite, we ya see Blessing CEO. If you don't know, we gbinanu, we gbinanu, igbinani mama na okpa eva, ugwa we do amwe bogbo ma.